kerjaannya. Ampe pegel nih hati aye. Udah deh. Lo kagak usah ikut campur lo. Diam. Sekarang mendingan lo main dah lo sono yang jauh nih, ongkos buat main pergi ke ujung kulon sono. Asik buat beli combro. Wah, bukan jomblo lagi tuh, bakwan. Bento. Ya copot. Copot lagi. Diomelin punya. Ini gimana sih sampai bisa dilirik sama papi? Oh, kalau itu sih Mami karena kagak ada pilihan lain aja. Ya maklum lah, dulu kan zamannya kawin dijodohin. Tahu nggak? Masa ya maminya mami, nenek lu tuh, Iya. masa dia ngancem mami, dia bilang kayak gini, Elise, lu tinggal pilih di antara tiga. Mau kawin ame Dodon, ame si Jembrong, apa ame si Kupluk. Nah, dua calon yang lain itu punya kelainan. Apaan? Yang namanya si Jembrong, orang ini agak-agak sarap. Nggak mungkin dong mami lu kawin ame orang sarap, iya kan? Iya. Nah, yang satu lagi, yang namanya si Kupluk, Kenapa? dia tuh demennya suka pakai baju perempuan. Ya, bencong. Iya, daripada mami berebut daster ame dia, mendingan mami kawin aja sama Bang Dodon, papi lu. Biar Bang Dodon cacingan, yang pentingnya dia nurut sama mami. Itukah kisahnya? Tak kusangka dulu mami ke seorang primadona. Oh iya, catet ya. Dulu tuh sebenarnya banyak yang ngejar-ngejar mami. Cuman sayang aja, semuanya mami cuekin. Kata papi sih, mami dikejar-kejar lantaran suka nyolong sendal di masjid. Jangan sembarangan nih kalau ngomong. Kenapa emang? Papi lu tuh emang suka asal sih kalau ngomong. Suka asal ngejeplak aja. Terus mami lu dibilang tukang nyolong sendal. Emang nyolong apa? Kalau sepatu sih emang sering. Lain dong, sepatu lebih tinggi derajatnya. Mami nggak mau. Nggak bisa diganti-ganti. Assalamualaikum. Mi, telat nih, Mi. Mi, Papi dapat undangan, Mi. Undangan Brioni, teman-teman SMP setingkat Papi dulu nih, Mi. Nih, Mi, baca, Mi. Apaan sih papi ada dateng-dateng udah kayak orang gila ribut dah. Midah, lu keringin kutek lu Iya, dulu Mi. sana, Mi. Apa tadi, Pi? Reuni. Apaan tuh, Bang? Reuni. Ya ampun, Reuni aja lo kagak tahu. Ah, dasar kubel lo. Kurang belajar tau gak? Tampangnya cakep. TK aja kagak tamat lo. Asal deh ya. Denger nih. Reuni ento acara ketemu sama teman-teman yang lama. Ngerti kagak lo? Oh gitu. Iya. I kirain Reuni itu nama orang. Kan kayak Ade tuh nama orang, kayak Reuni Jayusman. Kalau kagak Ida Reoni gitu. Salah, itu sih Reni Jayusman sama Ida Royani. Tapi kalau yang ini Reuni acaranya ketemu sama teman-teman yang udah lama, acara kangen-kangenan gitu, Mi. Ngerti kagak sih? Oh, begitu. Ngobrol Iya. dong. Ngomong-ngomong siapa sih, Bang, panitianya, Bang? Baca aja di situ tuh, ada kan. Oh, si Cici. Iya. Oh, Cici. Mantan pacar abang di sekolah dulu. Oh. Iya, si Cici yang suka dikepang dua ento tuh, yang buntu banget kayak lo, yang cihui deh pokoknya. Ogah, jangan harap ya, ayo mau datang ke acara nih. Huh, no way lah deh. Abang juga kagak perlu datang ya. Iya, apa urusannya sama lo? Urusannya banyak. Ayo tahu bang, si Cici kan sampai sekarang belum kawin kan? Iya. Terus abang kalau malam-malam kan kadang-kadang suka ngegoin namanya dia kan? Bukan berarti pas ketemu ntar nostalgia terulang kembali anakku. Wayo, weh. Lo pikir gua akan indohen lagi sama dia gitu? Siapa tahu, bisa aja kalau abang lagi kilap. Setan kan ada di mana-mana. Iya, benar, setan ada di mana-mana. Jangan jauh-jauh deh. Bukti depan gua aja. Lis, kayaknya lo kudu makan sabun deh biar dicuci otak lo sampai bersih tuh. Oh, kalau soal itu sih kagak usah suruh. Makan sabun kan emang hobi aye. Jadi jangan heran kalau sabun cuci di rumah cepet habis. Lisa-lisa basah-basah kayak karung basah. Bininya Bang Dodon yang kayak balon. Di undangan nih pan lo juga diundang. Kalau lo khawatir gue ada apa-apa sama tuh orang, lo pan bisa ngawasin gue. Apa? Ngawasin abang? Hah, enggak lah, Hai. Emangnya ayah satpam? Lelaki. Di depan mata engkau pria yang paling mulia. Di belakang bajing loncat. Bodoh, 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 bodoh. Eh, denger ya, pokoknya gue kagak mau tahu. Gue harus pergi ke cara itu. Lo mau ikut kek, mau kagak, itu urusan lo. Tuh, silakan. Abang berangkat. Umi, comel lo. Bolehnya runyam celengan-celengan gua. Ih, lagian abang katanya sama babe kan tuh celengan boleh dibobok kalau pas main lebaran. Ini belum lebaran udah dibobok lagi. Ya. Eh, Umi, tapi sekarang gua lagi perlu duit nih. Ih, bilang aja pengen buat kadonya si Injum kan. Besok si Injum ulang tahun kan. Emang abang demen apa sama si Injum tuh? Demen, orang cuma temen. Ayo. Demen apa demen? Selang licin deket keran. Bang Udin lagi kasmaran. Nya! Nya lagi ke rumah Pak RT sama Babe lagi ngurus KTP. Teriak sono lo sampai urat leher putus. Lagi jadi orang tukang ngadu, makanya bibir lo jontor. Ih, biarin. Hobi sih. Ih, hobi sih ngadu. Iya daripada abang hobinya makan mulu. Eh, Mi, awas lo eh. Kalau lo ngadu, gue jejelin ulet keket bibir lo. Ih, ada apa sih? Punya kakak dua, kayak punya rombongan sirkus aja. Berantem aja kerjaannya. Sampai pegel nih hati aye. Udah deh. Lo kagak usah ikut campur lo. Diam. Sekarang mendingan lo main dah lo sono yang jauh nih, ongkos buat main. Pergi ke ujung kulon sono. Asik buat beli combro. Wah, bukan jomblo lagi tuh, bakwan. Bento. Ya copot. Ya, copot lagi. Eh, Domelin dia lo. Edin, gimana jadi apa Ini kan kembaran nih babe nih. Apaan ini? Kembaran nih gua kok pegang-pegang sih. Geli. Jadi nggak beli kadonya? Helah lu. Eh, jadi. Wah, nih duitnya nih. Taruh ya gue hitung dulu ya. Gue pecahin dulu. Ya Allah, astagfirullahaladzim. Ya Allah banyak banget. Awas lu jangan pegang-pegang. Ntar dipegang sama lo jadi haram lagi duitnya. Eh, seenak saja. Eh, si Injum. Eh, lu mimpi lo. Eh, enak aja. Oh, kagak. Eh, si Injum minta beliin apa ya? Ntar ya. Beresin dulu kan. ada Wah, enak boneka. aja. Kita beliin ini aja. Apaan? Boneka Garfield. Eh, Garfield. Eh, Garfield. Garfield. Ya. Ah, Jadi, lu sih ada aja. jadi Saban ngeliat tuh boneka persis kayak lo. Lah, masa gue disamain sama Garfield? Bukan panda yang lucu. Panda, bekiak, Wah, bekiak, enak aja. beruang salju. Dedo, diem lo. Ah, gue jilat mata lu. Beliin apa? Beliin apaan dong? Nah, beliin aja tuh centongan. Jadi Saban ngeliat centongan, dia inget sama abang yang suka makan. Eh, bagus juga ya usul lo ya. Semua usul gue tampung. Ntar kalau udah banyak gue buang. Centong lagi. Kagak sekalian sama dandangnya. Beli aja. Ngepredut. Nah, jangan mama pulang. Ya, eh, Bang Udin, Aduh, apa? Ada apa sih? Apaan? Bang Udin bangun lagi ya? Lo bangun lagi lo, ha? Kagaknya. Dia si Udin, emang berdua lo, eh. Kalau udah ketemu ada aja. Ulang lo, apaan tuh, Din? Ada apaan, Be? Pintu copot. Bang Udin itunya. Bang Udin ngebobok celengan nih. Hah? Umi? Ini bohong, ini celengan yang kemarin. Ya ampun, lu ngebobok celengan? Buat apa lo celengan isinya, ha? Buat jajan lagi? Eh, gue bilangin ya, lo jangan mau lo kecelek di celek apa ya? Kelecekin sama anaknya Polisa. Eh, makanan di rumah kan kagak kurang-kurang. Udin, Udin. Eh, gue kasih tau, Din, ya. Lu tuh sini, sini. Gue bilangin, lu gue kasih duit buat ditabungin. Nah, Tau gak lu? benar. Kalau Iya, saat-saat gue kepepet, gue bisa ngebobok. Mana lu kalau lagi jajan gue. Ya, Babe, Epan ngebobok celengan ada perlunya juga, Be. Ae kan pengen Perlu apaan lu? Beli apaan? Pengen beli buku. Iya, buku apaan? Buku. Apanya? Bohong, Be. Bohong, Be. Dia bukan buat beli buku, Be. Buat beli kado si Injum, demenannya, Be. Bohong, bohong. Ah. Bohong, Be. Bohong, jangan percaya deh. Penipu. Tidak, Maria. Penipu. Buat beli apaan? Lo buat Aku, Buat beli apaan? aku nggak. Benar, Be, buat Buat beli kado. beli buku, Be. Iya, buku apaan? Buku. Ngaku aja. Din, Hah? gua pulang dulu deh. Eh, Om Jali. Ali, kagak ikut-ikut lo. Wah, Om tampang begini dipanggil Om lagi. Lu Om sampe deh. Heh, Babe lu lagi marah nih, ntar lu kena marah lo. Tidak. Ayo, kamu jangan.